Jak się jest młodym, to człowiek wierzy, że zmieni świat. A jak się starszy, to wiadomo, że nawet jeżeli ten świat się zmienia, to niekoniecznie pod batutą zmieniającego. A jeżeli się zmienia, to niekoniecznie w tą stronę, co by się tych zmian chciało. Na tym tle ja uważam, że żadnemu pokoleniu się nie udało to, co się udało mojemu pokoleniu, żeby tak startować od zera i dojść do Unii Europejskiej. To było w ogóle nieprawdopodobne. On był wyrzucany z różnych liceów warszawskich za niesubordynację. On po prostu nie nadawał się do tego, żeby chodzić do szkoły. I nauczyciele szybko to rozumieli. Postanowiliśmy, że Adam, ponieważ rzecz idzie o relegację jego i Henryka Schleifera, że oni nie mogą być na wiecu. Adam był w łóżku, bo był chory. I pamiętam jeszcze tą scenę, kiedy przychodzą mnie aresztować do domu i ja mam przy łóżku dziady. Dowód rzeczowy. No, przestępstwa absolutnego. I ten Ubek to brał do ręki z takim obrzydzeniem. Co oni czytają? Nas oskarżono w końcu o nieistniejącą organizację tajną. Adam miał talent do wprowadzania funkcjonariuszy do białej gorączki. Po prostu niebywały talent. On potrafił jeszcze, jak był z wolności wzywany na przesłuchanie, potrafił przyjść z książką. I ten mu zadawał pytanie oficera, a on czytał książkę. W ogóle nie reagował. Żeby chociaż odmówił odpowiedzi, ale w ogóle nie reagował. Sytuację miał bardzo złą, bo należał do głównych oskarżonych. Było jasne, że się z tego nie wywinie. Jego przyjaciel był obrócony w więzieniu przeciwko niemu. To znaczy on jest niesamowicie polski, no a jednocześnie przecież jest z żydowskiej rodziny. W jakiś sposób oczywiście tutaj gdzieś tam antysemityzm odgrywa swoją rolę też. Ale szalenie denerwujący jest człowiek, który po pierwsze jest człowiekiem, który ma szlachetną biografię i taką pełną ofiar, które poniósł, prawda? A w dodatku okazuje się być skuteczny i, że tak powiem, zwycięski w tym wszystkim. On miał historyczną rację. Ja jej miałem, okazuje się. Chociaż no, sądzę, że beze mnie byłoby trudniej przejść tę drogę, którą żeśmy przeszli. Mieliśmy jechać z Krystyną do Francji, żeby robić film Danton. I mówię, Adasiu, ty mi wytłumacz, co ja, polski reżyser, mam do powiedzenia francuskiej publiczności na temat francuskiej rewolucji. To było jeszcze w 1981 roku. Tak jest. Przed stanem wojennym. Tak. I Adam Michnik mówi, słuchaj, rewolucja ma dwa etapy. Pierwszy etap to jest ten, kiedy się wznosi i kiedy walczy o prawa tych właśnie, w imieniu których walczy, czyli tych, którzy Uciemiężonych. dźwigają się uciemiężeni. Ale w pewnym momencie przywódcy rewolucji chcą być przy władzy. I wtedy już mniej ich interesuje, kto ich do tej władzy wyniósł, tylko jak się przy tej władzy utrzymać.